Tafliad hir cynta gan Aaron Williams helpu'r bêl ymlaen ar ergyd isel gan Oswell yn cael ei harbed gan y gôl geidwad Fuller, ond dechreuad da gan y Robinied yn y funud gynta. George mewn i'r cwrt Cosby, perygl fan hyn, y croesiad a'r peniad yn un sal. O, mae'n nôl gan Llansawel, cyfle arall i Rio Dyer. Y peniad yn reiddiol gan Bowen, ond am gyfle i Llansawel i fynd ar y blaen. Popeth yn deillio o benderfyniad Nick Pratt. Oswell yn croesi, peniad lawr a'r gôl wedi dod ac Aaron Williams sydd â hi. Wel, y croesiad gan Oswell a'r peniad lawr ac i gefn y rhwyd gan Aaron Williams, y brif sgoriwr, 8fed gôl y tymor iddo fe. Wel, disgyn i gysgu nath o den, a mae'r golwr ddim efo siawns o gwbl, bydd hwn wrth i fod. A dyma Ismael heibio i ddyn yn gyffwrddus, 3 yn disgwyl croesiad at y postyn pella, Oswell! A Oswell yn dyblu mantais y Drenewydd. Yr ymateb ar y fainc. Croesiad Ismael o'r dde, dim gobeith i Fuller yn y gôl. A Oswell yn penio lawr ac i gefn y rhwyd. Creu y gyntaf, wedi sgorio'r ailyn, Oswell yn wych, Ismael am bel i'r gôl yna. Byddai gôl nawr yn neud gwahaniaeth enfawr i'r gêm. Dros y wal, a mae'n syth mewn! A Hurford sydd yn ei hawlio hi. Gwych gan yr ysgellwr. Wel, mae'r cwestiwn efallai yn erbyn Schwarzer yn chwip o groesiad ergyd gan Hurford a Llansawel nôl yn y gêm. Mae'n mynd am pwen, mae'n mynd am cywirdeb, mae'n neud sy'n y gornel bella. Dwi'n meddwl sa unrhyw golwr yn neud yr arbediad yma na. At y postyn pella, 2 yn erbyn 2, peniad Llansawel allan. Sharp, a mae'n arbediad da gan Fuller. Yr ergyd yn dda gan Oli Sharp, y man ag am sefyll yn y canol. Ar ei drod chwith, mae'n ffafrio hynny, ond yn cadw'r ergyd yn isel yn dda. Ismael, o pêl wych i lwybr. Rakim Reid ar draws y cwrt bach. O, am gyfle i wneud un dair i Jason Oswell a mae heibio i postyn. A bel di hwnna de, gan Ismael, efo'r pwysau perffaith. Rwan, mae'n codi ben, mae'n codi gyda'r amser, mae'n rhaid yn un da. Rwan ta, ydy Jason Oswell, wel, mae hwnna'n rhaid hawdd. Mae'n cael gyda'r amser i droi, mae'n cyfeiriad i gyffredau cynta. Mae'n efo sgorio. O'r camgymeriad, Evans, arbediad da gan Fuller. Sanca mewn trafferth. Evans eto, ond y bêl heibio'r postyn, a mae Fuller yn cadw Llansawel yn y gêm. Dyer mewn i'r cwrt Cosby. Dyer yn mynd i hun. Mae'n arbediad gan Schwarzer. Hurford yn troi mewn i drwbl nath e, a Llansawel yn colli'r meddiant. Drychad i'r sgil yma gan Rio Dyer, jyst codi'r bel. Mae'n mynd am y postyn pella i godi'r bel dros y golwr mae o, ond mae'r bel yn bownsio 2-3 gwaith ar ôl y dyn yma cael y pwniad neu'r arbediad iddi. A neb o Llansawel yn dod i fewn i reitir y gol. Mae Llansawel yn dod a maen wedi dod yn gyfartal. A Luke Bowen i ergydrod chwith yn gwyr o heibio i Schwarzer ac gweitha'r cyfleoedd mae Drenewydd wedi cael yn yr ail hanner. Maen nhw wedi gwastraffu nhw gyd a mae Bowen wedi taro. Mae Llansawel yn gyfartal. Mae'n 2-1. Croesiad isel, dyma Hurford. O, mae'n arbediad ardderchog. Hurford i ben yn ei ddwylo, ond rhaid canmol Julian Schwarzer, arbediad y noson. Wel, ella, mae wedi achub pwynt. Yn gwybod mae'n gwneud amser i fynd, ond mae hon yn arbediad campus. Llansawel eto'n bygwth lawr y dde. Cyfle i groesi mewn yn isel. Ymyl y cwrt Cosby. Dyma Ricard.
Ricard a Schwarzer yn gadael y bel i fynd. Demery yn torri tu fewn, mynd am yr ergyd isel. Llansawel yn ailgylchu'r bel. Ricard at Jenkins mewn at Demery, hwn yn symudiad hyfryd! A'r bel yn gwyro ddi ar Dominic Smith a dros y trawst. Wel, maen nhw'n taro ar y drws yma'n un Llansawel a mae'r pêl-droed yn un werth i weld llawn dychymyg.